ette, kui tuli see majakas, Antsaküla majak ülevõtmine, siis ma kutsusin oma pruudiga appi esimese õhtu puhastama, et ma ei jõua üksi puhtaks teha, aga millal esimene tööpäev oli, seda ma ei mäleta. Aga kui me käisime seda puhastamas ning et teise päev tuli vastuvõtmine, seda ma mäletan küll. Ma olin ju teise majaka peal juba üle aasta töötan ja see töö mulle meeldis ja siis kui see Antsaküla majakas siin valmis sai, siis ma jäingi selle peal. Ja töötasid 42 aastat. Sellest uksest ma käisin iga päev 2 korda päevas. Siis olid majakad nii värvitud ja puhtad ja kenad, nüüd pole värvi enam peal ollagi, värv on kõik maha tulnud ja nüüd ei panda selle peale enam rõhku, aga siis pandi selle peal väga suurt rõhku, et majakad pidid nii puhtad ja nii värvitud olema ja nüüd ei ole majakate peal enam inimesi üldse, mitte ühte kuskil ja omal ajal ta oli suur küla. Antsaküla oli selline, ühesõnaga nagu kihelkonna keskus oli. Siin oli kirik oli, siin oli kauplus oli ja Antsakülas kiriku juures oli oma segakoor oli, puhkpilliorkester oli. Ja ma olen sündinud, ütleme, siin samas Antsakülas ja mu isa oli samuti põllumees, aga minu isapoolne vanaisa oli, tähendab, päris ori, kes vahetati Otimõisast, Pöidelt Otimõisast vahetati sinna kuskil Kõljala mõisa, vahetati Musta Täku vastu ning ta oli kõva töömees muidugi ning, aga see töö tappis ta nii noorelt ära, et minu isa jäi vaeslapseks. Aga ta oli kindlasti selline akka ja pisike poiss ja siis sellised kadakasaksad võtsid omale kasulapseks. Ja tema oli lõpetanud juba gümnaasiumi, nii et temal oli selge saksa keel ja vene keel. Tal oli, omal oli, kodus oli väga palju saksakeelset kirjandust oli ning ta käskis ikka mind õppida saksa keele ära, et siis ma saan need raamatud kõik omale, aga mind pole see saksa keel huvitanud ning mind pole ka vene keel huvitanud. Videvik jälle ustni pautab ja saabub öö, siniseid varje maale laotab taas pilvevöö. Ning kaugelt teelt, nii raugelt kuulen sinu häält ja suldub ümber hämar öö. Virvendab viimseid valguskiiri ning vaibub tuul, kardinad katmas silmapiiri, poeb peitu kuul. Ma hetki loen, mu kallis, peagi oled siin ja sulgub
meie ümber hämar öö. Meil pole pulm olnud. Pole, meil pole pulm ega pulmapäev või mitte määranud. Me tahtsime veel täitsa salaja käia, aga kui me ära tulime, siis seal registreerimise ukse taga oli nii palju tuttavaid inimesi, kui me ära tulime, et ma mõtlesime, et nüüd me teil salaja käime, pole midagi. Siis oli Lingu Tõnis ning teine oli veel, kes see oli see suur? Ma ei tea, kes teine olid, läksid just siit. Nojah, need läksid just ning need olid meil kõik suured tuttavad ning nende suured sugulased olid kõik ning need nägid, et me tulime sealt registreerimist ära. Siis külainimesed said aru muidust ja mitte kedagi, et me käisime registreerimas. Vaat see muidugi on üks väga raske asi, et kaks inimest hakkavad, nende iseloomud ei ole ju ühesugused. Ja nüüd, et ma katsun teist ümber kasvatada, et ta oleks nii täpselt selline, kui minu vaated on. Vaat see ei lähe läbi. Tähendab, iga inimene peab ikka oma seisukoht ka jääma ja sina pead sellega arvestama. Aga kui sa seda ei arvestavad, siis tulevadki tülid. Ning sellist tülid tulevad nii tühja-tähja asja pärast, et sellist asja ei tea. Ma tea ikka, kui Paavli Jaagupi matused olid. See on mul ka meeldis. Jah, ning me olime surnajas, ning me tulime surnajas välja. Ning TRR tuli mu juurde, ütles Tarmin, et lähme teeme Jaagupi auajus pilti. Mina ning Uraks Arnu ning Eeri. Me olime kolmekesti sinna, ma ei tea, kes seda pilti tegi. Ma ei tea ka. See pilt on mul alles. Ning tegime seal haua ääres pilti. Oli see Eeri matuse? Eeri matu, Jaagupi matuse. See oli see Paavli. Paavli Jaagupi matuse. Eeri ning Arnu ning mina kolmekesti me tegime seal haua ääres pilti. Ning Leida hakkab mulle ütlema, et sa läksid ära, ma jäin nüüd üksinda, mitte kedades ole. Ma jäi surnajalda vahtima, puruks liidu läksime, ütlesin, ma lähe üldse matus, tühja-tähja pärast. Need on nüüd venelaste see tankitõrjeliin. 44. aastal nad mineerisid selle siit eest, mineerisid ära ja nüüd tankidega siit läbi ei saanud. Ees oli miiniväli, siin sai väga palju mehi surma ja siin jäi palju, et siin Lõppe-Kaimri liinil jäi ilma lintideta ja üle 40 tanki. Et see oli nendel, see tankitõrjeliin, see oli nendel EAED küll, aga nende kaotused olid siin ka tohutult suured.
peale seda, kui juba sõda oli ära lõppenud, siis ma käisin siin, siis oli siin, üks Eesti korpuse poiss oli pannud siia ühe jahipüssi, siia seda ahjuvareme sisse ja siis me käisime seda ära toomas. Aga siis oli nii palju oli mürsuaukusid, et me ei saanud siit kuidagi läbi, kõik augud olid vett täis ja sellist maad peaaegu polnud, kus mürsuauku polnud. Ja mitte ühte tervet puud ei olnud siin, kõik olid sellised ainult puutüükad, kännud, mõned 3 meetri pikkused, mõned meetri pikkused. Kõik see väli oli sedamoodi, et maa oli kõik oli must. Ja see pilt oli siin troostitud ja see jähigid, nüüd on kasvanud siia puud ja võsa ja ühtegi inimest siia enam ei tulnud. Need inimesed, kes siit tulid või siin elasid varem, kõik küüditati Saksamaale ja kui nad ära tulid, siis nendel polnud enam isegi korstna jalga polnud majal püsti, nõnda, et siin sõda hävitas nõnda ära, et elu siin külades enam ei toimunud ning ei toimuda siiamaani. Nõnda, et seda hävitas siin Kaimri küla ja Lõugüla ja siin Indu ja Vintri ja nii, et peaaegu on kõik olid sõjad Alermaa ja ei ole siin enam midagi. Esimene küüditamine 14. juunil 41. aastal ning teine küüditamine oli 1. juulil, nõnda et 2 nädalat oli vahet, siis tuli teine küüditamine. Ja seda nagu oli teada juba, et see küüditamine tuleb. Me olime sellist pisist marakratid, me olime naabri peres, olime siin, mängisime õhtuni. Rääkisime omavahel, et et kui meid ära viiakse, et siis läheme seltsis, aga siis oli oma minna. Ma tulin koju ning mul käis siis juba ütleme see veneaegne ajakiri oli täheke. Nii et tähekese numbrid, need ma panin omal kõik oma koolikotti. Mul oli selline kooliranits oli. Nii ma panin kõik sinna kotti, et kui ära viiakse. Aga meil oli küüditamine nõnda, et ema tegi just leiba. Ning ei antud nii palju aega, et ema oleks käed saanud puhtaks pesta. Ema tuli tainaste kätega, tuli bussi ning Roomasse sadamas, siis laeva peal pesi käed puhtaks. Siis meil polnud süüa, polnud mitte midagi, aga siis ma tean Tallinna, kas see oli Tallinna Balti jaamas, kus me seisime ja kööt oli nii tühi ja siis me trellitud vagunaknadeid, siis me ronisime sinna akente peale ning hüüdsime inimestele, et toogu meetel leiba. Sõdurid olid ümberringi ning nii pole lubanud leiba anda, aga seal Tallinna naised ning nii valjud olid, et panid suurte puukorkide otsa, panid leivapätsid ning siis panid sinna akna kohta ning siis me sealt trellide vahelt saime siis leivapätsid kätte, siis sai süüa, seepärast meil polnud kodust leiba, polnud seltsi võtta ning
süüa polnud mitte midagi, siis esimest korda ma tundsin, mis nälg on. No ma ei tea, kui kaugele meid viidi, aga nii, et me sõitsime kaua, sõitsime rongiga ja järsku rong hakkas tagasi tulema ja siis öeldi, et me oleme peaaegu hakanud juba Narvani saama. Siis Saksa lennukid pommitasid raudteest puruks ja Saksa lennukid, kui me laevaga sõitsime siit Roomasse hakkasid minema, siis Saksa lennukid kogu aeg meie laeva jälitasid. Nõnda, et nendel oli teada see, et noh, ära viiakse. Ma tahtsin isa juurde minna ning ma tahtsin sinna laeva teise otsa minna. Sinna läks üks pisikene trepp. Ning ma läksin sinna treppi mööda sinna alla ning hakkasin siis sealt isa otsima. Vennad mängisid laeva all ruumis kaarte, mehi oli nii puupüstisi laeva täis, mängisid kaarte. Ning ma küsin, kus isa on, ütles, et isa on laeva tekil. Ning ma tahtsin siis uuesti üles minna, siis venelased olid võtanud selle trepi ära, siis ma saa enam laeva üles sinna lae peale, aga siis vennad hüüdsid sinna üles meestele, et otsige üks köietükk ning siis mehed tõmbasid mind köiega, pandi ümber kere ning siis tõmbasid üles köiega, tõmbasid üle laele. Siis mehed, vanemad mehed istusid seal laeva teki peal, siis isa võttis mul ümbert kinni ning ütles, et Tarvi, tule tubli poiss. See oli viimane kord, kui ma oma isa nägin. See töötas algselt atsetileeniga. Siis ma keersin õhtu, tulin siia, keersin ballooni lahti, ronisin üles, panin tikuga tule otsa sinna lambile ja siis hakkas vilkuma ja vilkus. Ja see põles nii kiirelt, et see põles 85 korda minutis. Selle tulepikkus oli 0,3 sekundit. Ning pimedus oli 0,4 sekundit, nii et 85 korda lõi minutis. Ja siis pidi kontrollima seda, et see tulepikkus on õige. Siis toi vale olla ja pärast oli siis, mis ajal ta siis tuumatehnikale läks? No see läks vist midagi ju see 80. aasta või seda üle selle läks. Ja mida see siis tähendas tehniliselt? No see oli sedasi, et siin oli selline aatomireaktor oli. Ning see laadis pidevalt akud. Ning siin oli suur aku. Ning selle aku pealt põles, siin oli väiksed pirnid olid, nii olid sadamoodi 6 tükki oli ringi peal. Kui üks põles läbi, siis automaatselt ta lõi ise järgmise pirni ette ja siis oli siin see fotosilm oli üleval, siis ta lülitas selle õhtu, kui päike oleks loo ja siis see fotosilm lülitas ta tööle ja siis lamp hakkas põlema ja hommikul kustus ära ja see töötas siis selle aatomireaktoriga. Reaktor laadis akud ja aku pealt töötas. Piirivalve leidis siit mere äärest meremiini ja siis nad lohistasid selle siia. Siin oli kunagi selle majaka
Majakavahi maja oli. Ning siis siin oli kaevu ning nad venitasid selle siia kaevu ja lasid siit selle puruks. Ja siis kui ma tulin siia vaatma, siis majakas polnud enam valge, majakas oli must ja vett ühte klaasi polnud terved enam, kõik olid purud. Õhusurve oli nii suur ja kui nad selle meremiini siin puruks lasid, siis see auk, mis siia tekkis, see oli 4 meetrit sügav. See on nüüd on kinni kasvanud, aga see on praegu ka, aga see on nüüd vett täis praegu see auk. Ja see oli 4 meetrit oli sügav see auk. Ja see oli päris suur. Talutöö on ju selline asi, et talutöö on ju kogu aeg, ütleme on selline vaheldusrikas. Olgu küll, et kui sul loomad on, siis sa pead iga päev olema. Aga ütleme näiteks täna sa lähed niitma, homme sa lähed loole, 3. päeva sa võib-olla võtad kartuleid, 4. päeva sa sahkad põldu. See sama on, et see ei tüüta sind ära, nii kogu aeg sa oled, ütleme nagu looduse keskel ning see ei väsita sind sedamoodi, kui sa istud kuskil arvuti taga ning vahid 8 tundi sinna arvuti sisse, siis sa oled, ma mõtlen, palju rohkem väsinud, kui sa teed seda sellist maatööd. Ütleme, see oleks nii valus vaatel, et kui näiteks kas või naabri mees müüks oma maja maha ning kedagi tuleb ning lõhub selle ära. Vaat siis see, kui sa oled harjunud kogu aeg, et siin sul naabri peres siin sügisõhtu põleb tuli, näed, siin naabri peres on siin, see põleb tuli. Ja kui seda järsku enam pole, et siis see oleks valus vaadata või ütleme, keda naabrimees lööb oma siit selle metsa kõik nii lagedaks, et siin jääb paljast kännustik. Siis kui sa oled harjunud see, et siin on nüüd see männik ning siin on see kuusik ning siis see on, aga kui sellist suurt muutust ei ole, siis elu dikteerib ise mängib sulle ette, kuidas su elu läheb. See ei ole sedasi, et ma plaanin niiviisi. See võtab äkist sellise järsu pöörde, et sa ise ei oska seda üldse elus ette näha, aga inimene peab sellega rahul olema, mis saatus sulle ette määrab ja milline see on seda siis. Ning alati on ju see, et ütleme, meie põlvkonnal oli ju see ütleme lapsepõlv ning üldiselt ikka küllaltki raske, aga see mälestus, mis jääb noorest peast, see jääb ikka selline helge ja ilus ja nagu oleks kõik olnud prellalla.